Aji moi ama khan logote prarthana kuri kena Isor laga kotha ekta anibole mon thaka kotha toh Judgment Day. Isor pura ama khan sob ketia matibo najane, aro apuni aro moi Isor pura matia din te apuni dunia te kinika thaki kena aise, apuni laga kam, moi laga kam, tar judgment kuribo, ojon kuribo. Etu time te apuni ki koi? Isor laga Judgment Day te apuni ki jawab de? Moi tumi khan ketia bi najane. Moi tumi khan ketia bi najane. Etu kon pura koise? Jisu pura Judgment Day te koa laga kotha ase. Matthew 7:21 te, verse 21 te koa toh, "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' shall enter the kingdom of heaven." Isor ke Isor, Isor kukina matia manu sob tu Isor laga ghor te jabole naparibo. Hoilebi kon kon manu Isor laga kotha mani kena thaki jai, thik pura Isor icha nishina berai thaki etu karne jabo. Apuni bishi bhal pura prarthana kore, bhal ase. Apuni hodai church te jai, bishi bhal ase. Apuni dukh manu sob ke modot kuri ase, bishi bhal ase. Church manu sob pura apuni ke bhal pai, bishi bhal ase. Sob manu apuni logote apuni tu bhal manu ase koi, bishi bhal ase. Hoile bi ki hoise? Etu khan sob thakile bi, apuni bhal manu hoile bi, apuni Isor ke janile bi, sob manu tu sorgot jabo naparibo koi ase. Jodi apuni laga jiban te Isor laga icha kam tu kura nai kole, thik pura apuni jiban tu Isor logot khara kura nai kole, kiman bhal kam kurile bi apuni sorgot napunchibo koi ase. Kali porsu matia nishina kunuba ghumai kena utha nai, kunuba achanak pura mori jai, kunuba accident te mori jai. Ama khan kali porsu bi dikhise, tate Koki Tolong te ekta truck driver ekta pathor ahi kena mari kena morise. Etu driver ta gari cholai kena ja time te, aji toh moi mora din ase ho, moi toh etu jaga te moribo koina bhabana bi kura nai. Tai laga khandan, tai laga maiki bacha khan bi, baba toh aji etu gari cholai kena ja toh mori jabo toh bhabana kura nai toh. Pathor ekta upor pora etu tai ke maribole aha nohoi toh. Hoile bi tai laga jiban Isor laga matia din toh etu hoise. Ki time te, ki kura time te Isor pura matibo najane. Etu karne Isor pura ki time te bi apuni ke matibi, apuni tayar ase na nai? Isor pura moi laga bacha koi kena apuni ke lobole jiban ase na nai? Verse 22 te koise, "Many will say to me on that day, 'Lord, Lord, have we not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name?'" Aro etu time te apuni ki kobo koise? Isor, Isor, moi apuni naam te prophecy bishi kurise toh, bishi manu asis paise toh, ashirwad paise toh, moi apuni naam te Satan pura thura manu bi khedai dise, moi apuni naam pura bimar manu bi bishi bhal kuri dise, moi apuni naam te asurat kam bi bishi kurise toh. Etia bi wonders, asurat kam Isor pra amar evangelist Bahadur logot bi kurise toh, apuni kobo koi Isor logote. Hoile bi etu time te Isor pra apuni kon ase, moi najane koile apuni ki jawab dibo? Yate aru Bible te koise, verse 23 te, Aru titia moi takhan ke janai dibo, moi tumi khan ketia bi najane. Moi pura jai jabi, tumi khan pap kam kura khan. Apuni etu din Isor logot kobo koishe. Apuni bhal kam kura. Iman dukh manu bi moi modot kurise to. Church manu bi bishi modot kurise de moi Isor. Moi to 10 days bi udai di to Isor. Moi udai di moi khan family karone bi prarthana kore, fasting bi kore to. Hoile bi Isor pura kobo koi, moi tumi khan ke najane. Jai jabi, tumi khan pap kam kura khan, papi manu khan, kobo koi. Apuni iman bhal pura dunia te thaki, Isor ke bi mani kena thaki kena, apuni bishi manu ke asis di kena, apuni laga testimony pura, apuni laga prarthana pura, bishi manu Isor loi kena, Isor ke loi kena thaki kena thaki, Isor ek din apuni ke, moi apuni kun ase najane kole, apuni ki jawab di? Kile, ama khan kiman Isor logot manile bi, thik mon pura, thik mon sab pura Isor ke mana nai hole, etu kotha Isor pura apuni ke kobole ulabo. Iman bhal pura manu asis pai kena apuni Isor kotha koi prarthana kuri kena bi, apuni laga mon tu cemetery nishina khundai kena usor te jabole bi napari kena thakibo pare to. Isor osor te mon kala koi ama khan. Opor te to bhal. Hoile bi mon bitor tu hoile usor jabole bi napari na khunda. Etu khan ke koi ase. Manibo hoile thik pura, mon thik pura manibi. Prarthana koribo hoile bi thik mon pura koribi. Hoile bi nam pura Isor ke namanibi koa laga kotha. Kile, ketia apuni nam pura Isor ke manibo, ek din Isor pura apuni ke kobo, moi apuni ke najane. Etu ama khan sob log kuribole laga ase. Aro etu ketia log kuribo, Isore jane. Ama khan laga jiban tu ama khan laga hat te nai. Kono bi moi etu din moribo kobo napare. Ek din ama khan sob manu etu dunia charibo. Etu 100% ase. Hoile bi ki time Isor pura matile bi khushi hoi kena Isor ke log kuribo paribo nimite. Isor pura apuni ke moi laga bacha koi kena lobole paribo nimite. Nam pura Isor ke nalobi. Nam pura prarthana nokoribi. Nam pura Christian nohobi kobole mon ase. Luke 6:46. Kile moi ke Prabhu, Prabhu enika mati, aro moi koa kotha tu namane? Apuni moi ke Prabhu, Prabhu, Isor, Isor tu koi. Apuni dukh kosto log pa, apuni ki time te hoile bi, Isor moi ke bachabi, Isor enika koribi, moi ke rasta khuli dibi Isor koi. Hoile bi apuni moi Isor laga kotha tu namani koi. Moi ke tu bhal kori dibi Isor. Moi laga bimar tu bhal kori dibi Isor. Moi laga maiki bimar bhal kori dibi. Mota bimar bhal kori dibi. Moi khan ke dhon bonai dibi Isor. Khushi kori na thakibo dibi mangi. Hoile bi Isor kotha tu namani koi. Bible pura koi ase. Isor, Isor koi kena utai thi. Enika kori dibi, enika kori dibi koi kena mangi. Hoile bi ketia bi moi laga kotha tu, etu Bible kotha tu namani koi ase. Etu khan ek din Isor pura moi apuni ke najani kobo. Apuni Isor laga asis loi kena etu dunia thakibo mon jai naki? Apuni laga dukh sob tu Isor logot dibole mon jai naki? Aru thar apuni laga dukh loi dibole mon jai naki? Isor laga kotha manibi. Romans chapter 2 verse 13 te. For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Kile mane kanun huna pura Isor akiti dharmik nohoi, kintu kanun chula pura hi dharmik kotha hobo. Khali achi nishina apuni achi din Isor laga kotha to huni ase. Hoi, usabi, moi bi Isor matha din di ki jawab dibo? Moi tayar ase na nai? Hunishe apuni, hoile bi huna ekla pura apuni sapa nokoribo. Hoile bi huni kina Isor laga akidi dharmik thakibi koi, sapa thakibi, usa kuribi koa laga ase. Nam pura huni kina narakhibi, achi pura moi usa bi Isor logote thik manibo koi kina kam pura kuribi aru chulabi. Isor laga kanun tu sapa kuri kina thik pura cholaise hole apuni sapa thakibo aru Isor laga icha di jabo paribo. Etu Isor laga kotha ase. Bishi manu pura Isor laga kotha to hune, hoile bi kam pura nokore. Church di boa time di usa ase. Isor kotha huna time di usa ase koi. Hoile bi kam pura ketia bi usa kam tu nokore. Yate huni kina yate jabo de. Huna tu hoile thimag di, mon di, thik rakhi kina cholaise kole, Isor pura apuni tar matha din judgment day de, Isor laga court di khara kura time de, apuni ke moi laga bacha koi kina tar laga ghor di, sokor di lobole ase. Etu karne aji pura ama khan nam pura Isor ke namanibo, nam pura prarthana bi nokoribo, nam pura church di naibo, nam pura fasting bi nokoribo. Thik Isor laga kotha tu mani kina ama khan laga jiban thakise kole, apuni laga jiban de, moi laga jiban de Isor pura miracle kuribo. Sobse khushi jiban to, ashish jiban to apuni hobo. Isor kotha pura sob manu ashish kuribi.